Seo Físeán bug gairid le taispeáint Steve an dóigh le Gailiste hiag an Seomra Nuachta an ríomhaire. So an rud atá le deanna bhagata na go caithfidh tú gol hiag C2k schools.net an sin caithfidh tú logéiliste le de aim úsáideora C2k agus an passocail agus breúir login. Okay, so neart lena an seo agus tá muidir go bhrú view all. Okay, agus arís tá lena an seo communication, curriculum links, custom education authority agus riile, so tá go iste ag curriculum links agus má bhrúin tú tá sé bugí. Yeah, seo muid. Okay, so hís ag online learning. Feici tú go bhfuil roinnt rudaí an seo agus seo C2k Newsdeck as tá duine go iste ag launch app. So má bhrúin tú launch app chucaí an Seomra Nuachta. Nis tá seo dírithe athair céim a 2 agus athair céim a 3. Tá sé úsáid níos minice ag athair céim a 2 na bonscoileanna ach tá sé aonanta go deo mai. So be mé ag fágáil obair léthareachta agah agus mar eagan tú tá sé jazz data agus is féidir láta mar hampla teachtainna nó messages a agail híosa an bhain agus tá neart obair is tíón go dtí láta vótáil a caiithú rudaí agus so tá muid go iste ag na scéalta is uaire agus taispeáint níos mó mar tá níos mó acu an, so tá muid go feicúma an ceann seo ag tríonail sa bhaile. So an rud is brá lomsa faoi seo na go léonn sé dit. So a bhrúmsa an crippa sein. Mas duna spórtú ní stopan an trénal agus an cleachtú le lena tíon glasala. Níl ach go mé ort smútiú gáinna nua le bheag fiasú. Bhí scéal an Seomra Nuachta na mála fhí Nathan, agus an dáir ó sé cleachtú scilna an coolbara leis héin sa bhála. Ba tá gardí nugad nó spásar an sráid. Okay, so I'm going to bring pause. Má tá tú ag arcar seo ríomhaire rud bhfuil mise agus ní iPad nó tablet, má bhrúin tú cheangal leis an ochlóir. Tá seo tá písa seo mai arcar seo muileh just gliglail muileh lately clachtú habit Jean glas eile. Okay. Jean glas eile agus go dtí glatsa goiste an sin. Agus níl sé ag inse dú go dtí tá gceist le Jean glas eile. Jean glas eile sin lockdown glass, rud ag an a curve faoi glass to lock Jean a very strict. So go dtí glatsa rudaí nós sin a léú agus sin teacht de rudaí le deanú agus tú an mhaon siúin agus go dtí glatsa nótaí a agail agus tú an sin faoi go dtí a héal tú fiú dó. Arís ag glatsa golará go dtí rud ag an eile, scéal milliis ná searú agus PC eile sin. Le golará sin bhála thuas an seo C2k C2k Seomra Nuachta go dtí teacht tarlú go dtí glatsa vóta agus a lehéid a dhéanú agus an sin tá áit an le haid pictartha agus a lehéid an sin. So bhfuil an chatan seo go raithe sibh isteán agus gur rud breise seo agus tú a léú.